Ja, awe akinan nos ta pa trese un di e promé proyektonan, nos ta den luna di mei i nos ta kuminsá di biaha ku un di e proyektonan ku nos ke i nos ta bai atendé, danki na International National Trust Organizations, ku nos ta bai bishitá e Global Sustainable Island Summit ku tin na St. Kitts and Nevis. Esei ta tuma lugá fin di luna aki. I sigur den e proseso aki nos ke eigenlijk eduká nos mes un tiki mas ariba kiko ta e desaroyonan ku tin di haber ku Island Innovation, pero tambe tur e retonan tambe ku komo isla nos ta haña nos mes konfrontá kuné mirando e tematikanan global. Dus den e kaso aki temátika di kambio klimátiko, tur e otro preshonnan ku tin eigenlijk ariba e herensia kultural material i inmaterial. Pero tur esaki tin di haber ku preparashon, dus si bo no ta prepará, bo no por ta resiliente. Anto den e proseso ei nos ta bai ta awor aki pa nos por ta un tiki mas resiliente pa ku nos herensia natural i kultural. Komo parti di e preparashon pa e Global Island Summit, nos tin pensá di hasi un invitashon na komunidat i departamentonan gubernamental pa asina ei kuminsá ku kombersashonnan pa integrá e ideanan i persepshonnan di nos herensia kultural i natural di Aruba. Esaki nos lo ke hiba ku nos na e enkuentro, na e kumbre, pa asina ei nos por representá e pais di un forma mas holístiko i kompleto. Awor aki nos tin maneho ariba kultura i esaki a wòrdu implementá den tantu aña, ta eksistí for di aña 2006 òf 2009, anto awor aki nos ke wak unda nos ta pará i nos ke invitá mas miembronan di komunidat pa tin e kombersashonnan aki ku nos pa nos por integrá mas aspektonan di kultura i herensia natural di Aruba.